Hello, everybody. There are probably a few people here who know the answer to this question. この質問に答えをご存知の方が2、3人おられると思います。Why are there 360 degrees in a circle? 深淵になぜ360度で円が形成されるのか。Now, this is how my mind works. I say, why? 私はこういう考え方をしてこういう質問をするんです。I have an answer for you, and I think it's intriguing. 興味深い答えを申し上げます。And this will be our introduction to the magic of solar art. そしてこの答えを通じてソーラーアートへのご紹介をします。The explanation may be a little bit cumbersome. ちょっと複雑な説明かもしれません。But using solar art is really alarmingly simple. しかし、ソーラーアート自体を実用することはとてもシンプルにできることなんです。So I don't want you to be afraid of this subject. ですから、怖がらないで大丈夫です。And I also want you to know, and you will by the end of the day, that you cannot live as an astrologer without solar art. 本日のセミナーが終わる頃までには、先生術家としてソーラーアートを使わずにはいられないであろうと皆さんが認識されると確信しておりま People す。 forgot about solar art for a long, long time. ソーラーアートは長いことを忘れられてきたテクニックです。And they're not going to forget again. しかし、もう忘れることはないでしょう。I have a very big, fat book called Solar Art. 私はとても分厚いソーラーアートという本を書きました。And I wish somebody would translate that book here. 誰かが日本語に翻訳してくれればいいのですが。Back in Sumeria, in Mesopotamia, メソポタミア文明のスメリアという国において、they were very, very sophisticated geometers. その時代、とても数学が進歩していました。I have a lot of strange books in my library. 私の蔵書にはかなり古い数学に関する本があります。And several of them are about Sumerian geometry. スメリアの幾何学です。And also, wait, we say in America, a senior moment has occurred. アメリカでちょっとボケた瞬間っていうのは年寄りになるとあるんです。Well, that's not going to help me. I'm sorry, I just, something snapped and I forget what my thought was. We'll be all right. If you want to make that down, let's do it. OK、では始めましょう。ちょっとライトをお願いします。Good. Now, I know what it was. We can, because we look at these people back then as primitive. 私たちは古代人のことをあまり文明が発達していないと考えがちですが、 That doesn't mean they weren't highly intelligent. しかしそれは彼らの知性が私たちを劣っていたというわけではありません。 They were highly intelligent. We just are finding that out by translation of the cuneiform tablets. 実際にはかなり文明も知性も発達していたのです。 And they were particularly good at geometry. And in my library, I have several strange books that deal with how geometry was taught to school children in ancient Sumeria. そして古代スメリアにおいてどのような形で図形学や幾何学、数学を教えていたかということに関する研究所が何冊か私の蔵書の中にもあります。 It's fascinating, really, truly fascinating. 本当に興味深いことなんです。 They were able to control the square.